Abatuura abarikwebemberwa Atanasi Kajubwami ori Meeya wa Nkuringo Town Council erikwatana na Bwindi Impenetrable National Park, eirindiro ry'engagya omuri Kigezi, baikiriziine okurwanisa akaveera hamwe na purasitiki omuri Nkuringo n'ekigyendererwa ky'okurwanisa okujanjaara kw'endwara okuruga omu batuuragye kuza omu ngagi. Twasiima kugira ngu ahabw'oburungi bwa Nkuringo, abasirikare baitu aba UWA ebibiina ebirikweshongora, amashomero agatwetooroire, itwe twena abeetooroire Bwindi nka Nkuringo Town Council tubaase kuza omu kikorwa eki eky'okuboneza omwanya gwaitu. In our mission we work with the neighboring communities in conservation. So when we work with communities we try to help. So why we have the community conservation department is that the well-being of the neighboring communities around the protected areas helps to help in the conservation of the national park. Naagira ngu nibenda kushutama n'abashuubuzi bareebe oku baakubaasa kuguma nibagaruzayo ebiveera. Ku turikutandikira aha twakiriininga, twayeyonja, na n'omu kyaro ei turikuruga nituza kuhayonja. Kandi ku oraabe orikugyenda okabugana nk'ekiveera aha musiki, oramanya ekyo kiveera enjura yaagwa haza kuzamu amaizi, ago maizi hazemu ensiri zizaariremu haza ensiri ezo nizirwaza ki? Town Clerk wa Nkuringo nashaba buri omwe okwenyigira omu hururu egi kandi nashaba gavumenti okubombekyera omwanya gw'okwokyezamu kasasiro. And I urge everybody to always come up on 15th of every month and 30th of every month and ensure that we participate in the general cleaning of Nkuringo Town Council and we keep it clean. Town Clerk wa Nkuringo nashaba buri omwe okwenyigira omu hururu egi kandi nashaba gavumenti okubombekyera omwanya gw'okwokyezamu kasasiro. Itwe na ba Town Clerks na kanso yaitu ya Nkuringo turimu turi ku advocatingira okureeba ngu turobinge ningwa shi tushabe abagiraneza babaase kuba botuyambiisa amafaranga ningwa shi eshiringi ez'okubaasa okutwombekyera nka incinerator ey'okutwaramu ebintu biriya tukabyokyezayo okugira ngu turekye kuguma turabyokyeza nkahi? Aheeru. Ku turikubyokyeza aheeru titwarinda eby'obuhangwa ahobwe nabwe twayongyera kushiisha ki? Ekyanga kyaitu. Gashakwa Keita Tuzarirwe.